my shoe? Where is my clothes? Pay me my salary. I want to marry. Hello, my people. I dey welcome una come this program wey we dey call Area Tori. Area Tori na the program wey dey come to una from Procyon Radio and Television. And today we get better better topic wey we go carry come for una, make una no go. Well, I wan welcome una come this program. I hope una dey kakaraka, una dey gidigba, una full ground, yafu yafu. God go dey carry us dey go through the journey of life. Nothing dey happen, make una no worry. So today for studio, I dey with Gloria Enoch for studio. Una good afternoon, una good evening. Okay, and I dey with Grace Adebayo. Thank you very much, my area people. I greet una. The area tori wey we dey carry come bring to una today, we get very very heavy topic wey we wan talk about. The topic na house help wey scatter house. House help wey scatter house. Make una no go. If una dey watch us, abeg make una just click on that button. Make una subscribe, make una like and share. And if una wan get us for our social media, we dey everywhere. We dey for YouTube, we dey for Instagram, we dey for Facebook, we dey for TikTok, we dey all over. So make una just make sure say una just click to Procyon RTV. Procyon RTV. If una just write Procyon, PROCYON, na im be the spelling of the Procyon, then put RTV. Una go just see us, our page go just open. We full ground there. Even the videos wey una never watch before, e dey there, una go watch am. So I dey welcome una come this program. Once again, house help wey scatter house. The tori dey go like this today. E get one person wey be say dem need house help for their house. As dem dey find house help, dem come see this lady wey dem see say the lady get face, very beautiful female face like that. Body fine, everything wey dey about the lady, na im dem just see say, kai, this one good o, and e dey look strong. This one good, and this one, as e get muscle so for body, e good to carry her. She go fit dey help us to dey do this house work. Na im dem come carry the lady. As dem carry the lady, the lady come dey work for the house, dey go. You know say some parents, dem no dey watch to know how things be. Na so. You wan carry house help, you go just go carry just like that. You no even find out where this person come from, know their house, know the person foundation. You no do your research well. As dem come show you say, see person here, you just carry am waka come keep for your house, and you get female children. Grace and Gloria, this family, most of the children na female. So the female two don grow, come dey secondary school, and then the small small ones come dey for house. That's dem dey go small small school, all this nursery and primary school. Na im those ones come dey go. So, but the ones wey go secondary school don already dey mature small. So na im these things come dey change for the house. The parents come dey discover say these children, things wey dem no dey do before, dem come dey dey stubborn, dem come dey dey one kind. And parents still dey feel say, ah, maybe as the children dey grow, na im the thing dey happen like this. Dem no do research or investigation. Before you know it, na im dem come discover say two of the girls wey dey secondary school don get belle. So, as those ones come get belle, na im dem come dey ask say, ah, how e happen na? Wetin dey happen for this house? We no understand. Na im the children come talk say, ah, na this wey our house help, na im dey always carry us go inside, go dey sleep with. Dem say, eh, wetin? Hey. The way wey dem see am, dem see the house help, e get female features, e get breast, e come dey like woman. Dem no know say under e get men organ. Big matter. Na men organ na the house help carry. Carry waka. But here na breast. You know say that kind mix people come dey dey. Wey doctors, e get the way doctors dey take call am. Call them. Ehen. So na im dem come see say, dem say, eh, na im the parents come comot the person cloth, come check am, come see say this one na man o. Hey! No be woman. E don impregnate two. Oh. E don scatter, e don just abuse the remaining ones. Just dey do them anyhow for the house. before they come discover Grace. Oh, this matter e carry big weight, and at least e go serve as eye opener for all of us. If you wan carry house help come your house, number one thing wey me I feel say e dey right sef, first of all, you need to check the health status of that person. Okay. Yes. I go advise say before that person go begin stay your house, make you carry that person go hospital. All the proper tests wey dem need to do, wey you know say na HIV o, na wetin dem call am, hepatitis o, the person, even the person blood group. Yes. Make you know the kind person wey you wan keep for house, make you know the kind person wey you wan deal with for house. You gats know the status of the person's health before you go come carry person come keep for your house. No just see person come say, "Ah, this person dey innocent, this person be like this," like the story now we just hear now. They just already see the feature, see say, okay, this person, come say, okay, this person na female, na woman wey be say no be say na woman, na man dem go keep for house, wey be say dem feel say na woman dey house. So na just simple something. No go carry wahala put on top of your house. If you know say you no get time to do proper investigation wey you suppose do, abeg, no carry wahala come your house. And you wey dey carry person come your house, know say you have to also give your children serious orientation. You suppose don teach them one or two things. Say, "Toh, we dey bring this person come house o. If you dey notice anything wey be say e no dey like the way we take dey live within the house, make una open mouth, make una tell us." So maybe so that in case, because the people wey dey close wey go actually notice anything na the children. Yes. Yes, na the children. So you gats tell them say, "Toh, we are bringing so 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 person o, she will come and be helping us o. So if you notice anything, realize anything, come o, come and tell us." Okay. Na my own be that. Thank you. Yes. Gloria. This matter, I pity the woman o. Thing come just make me pity her because don spoil her children for her. Chai. So the same advice na me I give so. If you wan go carry person, because e dey hard o, the good ones no many. This one na in another way, another way, another one fit do the same bad thing for another way. So dem no many, good ones no many. But if you know say you no fit stay with only your children, you want person go come help you for house, go open your eye well well and make e be say na somebody wey you know, wey know that person, na him go bring for you. No just go carry anyhow person. Anyhow person, e no work. Make e be say, ah, na my friend pikin, or him mother pikin pikin, or him sister pikin. Person wey you know, make you know well, know dem reach ground, know dem reach their house. Na him me I dey advise. No just carry person on the way. No be one wey dem go say, ah, workers needed. Person apply, you carry am. 20,000 every month, you go see dem go queue, you go carry one put inside your house. You go bring, na him dey cause all this problem. Because woman no know that person reach, reach down. You no know am reach ground, no know am well well. If not so, this kind thing no go happen. And you know wetin I come dey think again? Okay. Wetin I come dey think be say, you know say if you carry person from outside, whether you know the person, you no know am. Let us assume say the woman no know the person. But if you carry the person, you no really carry am as slave. You carry am as part of your family. Since e wan help you, you go discover wetin you need to discover on time. Yes. You understand? The person for no do that bad. You leave the house for am. Before you leave the house. Now, you no even carry the person as your own. You no draw am come near your body. To dey hear one or two things wey the pikin dey talk. From gist. You no just, even your children, you no get time for them. How you go come get time for stranger wey you carry come? Na where the problem come from be that. You understand? I know say those ones, e get some people wey go carry house help again. Dem go dey pursue their house help go far. Na so. You no go fit study am. But if you dey bring am come near you, you go fit study am. You go know wetin and wetin dey happen. So e good. Even the house help, as she carry am like that, you go dey tell am say, ah, ah, You baff well. I hope say you dey baff well. You know say you dey take care of my children. I hope you are okay. Okay, like now, when you see am say na female she be, why you no go dey ask am say, which time you dey see your period? Yes. Make I follow you buy all those sanitary this thing. Make I give you. You understand? You leave am like that. And dey dodge responsibility. E dodge responsibility. I think you understand. Yes. So all those kind things matter. If you carry person pikin say you wan make e help, that person, put am inside your family. Carry am as your own pikin. Because if you carry am as your own pikin, at that age wey you fit impregnate those people, you know say you suppose dey do, you see im menstrual cycle. Yes na. So you for tell am say, ah, make I come dey baff well o. No dey do anyhow. Okay, come. You ma dress like this. Okay, see sanitary pad. When is your period? When is, you understand? You go dey follow am, you go dey know. So from there, you go know say that person no dey do this thing. And before you know, you just discover who the person be. So una dey watch us, una dey watch us for Procyon Radio and Television. The program wey una dey listen to na Area Tori. Area Tori dey come una way every time like this, so that we go dey teach una or we go dey bring different tori wey dey happen for different area. Like the one wey we dey talk today na about house help wey be say the people think say na girl she be, but e get male oga. Na so the house help come destroy everything for the family house. So how e be? Wetin una go fit advise our people finally as we dey round up this program? So my own advice be say, I go still talk am again. Before you go carry person put for house, make you do proper research before you go carry am put for house. And the person wey you dey bring come for house, as Sarah don already talk, make you carry that person as member of the family. No make the person dey on him own. No make the person no get him own voice to talk. Make e get equal rights so long as him dey under you. Thank you. And the same thing me ma talk. If you bring person wey you wan come work for your house, no be slave. Take am like your own pikin. Because if to say that woman pay attention to that girl, draw am near body, she for don discover all these things since ever before. But because she push am one side, na house help na e be. Dey treat am like house help. So na im make am work am out for her like house help. This one make me remember one small story make I put inside join before I round up my own. Okay. Get one woman like that. Every time she na nurse, she hold baby for hand. Dey general compound, first me first. E get one uncle wey dey the house. If she baff the baby finish, the uncle go say, "Ah, Mama Ngozi, abeg bring the baby make I hold am for you. You don finish work?" She go say, "No, abeg, I don finish. Help me hold the baby." The uncle go carry this baby. Na baby o. Baby na e be. Go carry the baby enter im house. Go go open im cloth, comot im body, put for the baby body, the baby dey suck. The baby no go cry. The mother go do every work wey e dey do for house. You know say one, if you dey do bad thing, one day God go make dem catch you. So e dey do this pikin like this, dey do this pikin like this. The woman think say, ah, na better uncle. Uncle no dey go anywhere o. And e dey thank the woman. When once the woman baff the baby finish, go say, "You don baff am finish, bring my baby, let it come and e come on TV keep." Go carry the baby enter house, go comot im body, go give put for the baby mouth, baby dey suck, dey release for that pikin mouth. Oh. So one day, when God say he go expose the uncle, the mother finish. Now he come. You see say e no dey hear the baby dey cry. Because, ah, as she don finish work, so then she just open door, open the curtain, because the uncle no be say he lock door. Open the curtain. You see the uncle, he don pull trouser im body. He see say na im pikin e dey take im body dey feed am, make e dey suck. Oh. Na him give am feeding bottle. Yes, na him make the baby no dey make any trouble, no dey cry, no dey do anything. The baby dey enjoy. Hey. Dey feeding bottle. Na him the mother raise alarm. Na him mother shout, "Oh!" He say, "You don kill me." Why? Hey. He don say, "Make una come help me. Make una come." Because the woman catch am like that, he no fit. He no fit. He no fit defend himself. He no fit. Na so people, you know, Nigeria compound wey women full, na women full house. Dem meet am like that. Na so dem raise alarm, dem catch the woman. Una hear this kind thing. So This one na you chook am inside make una for wise. No too trust person o. Na so. Trust person, aunty, especially you get uncle feeling. Wey you dey for even compound. Male, e dey happen to them. Well well. Even male, because other children wey dey for that woman house too, male dey. You see as this house help take scatter the house, no be small thing. So na so. Those ones ma sef, they need to take them go hospital, go dey treat them. You understand? Parents, make una dey shine una eye. Una born children, make una put una eye for the children. We know say una dey look for work so that una go take care of the children. But e no mean say una no go create that little time for those children. Yes. Una suppose create that time for the children. So we don dey round up now as we dey tell una say make una create time for una children. This program wey una dey hear na Area Tori wey dey come to una for Procyon Radio and Television. And na so we take round up this program today. Grace, I wan thank you for coming to the studio. Thank you very much. And I wan thank you, Gloria, for coming to the studio. Thank you very much. I want to also thank all our people wey dey do all the technical work for back there. Una no fit see them, but they dey inside studio. I wan thank Michael, I wan thank Grace and Ifemi, all of them wey dey help us work for studio. So I dey appreciate una. Una wey watch us, abeg make una no forget, make una like, subscribe, share, so that God go dey carry us dey go dey go. God go bless una if una do so. My name na Sarah Agbo. Make una dey shine like the star wey una be. Bye bye. Where is my shoe? Where is my clothes? Pay me my salary.